Temaşvanê hêja, bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn bi xêr û selametî hatin xelkeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin xelka me tunduristî her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro em mijareke tunduristî guftûgo dikin bi doktorkî pîspor re. Programa me zindî ye hûn karin tevlî me bin pirsê xwe jî kê bikin û beşdar jî bibin. Nimera telîfonê û WhatsAppê 0992 197 323 0992 197 323 Her wiha temaşevanê ji dervê welat karin beşdarî me bibin koda Sûrî lê zêde kin 00963 992 197 323 û li ser Facebookê jî û ser nêtê jî kê Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê zindî û tomarkirî Rojava TV Rojava TV. Di jare navê nake ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Îro mijara xwe mijara xeleka şûn berdewam bikin ser birînên kabokê yan birînên movka çokê wek gotî îsabat mefsel rekl zimanê erebî. Em îro berdewam bikin em ê ser şikestinê ştexilin û ser xilandinê ew ji hevketinê û ser nexweşiyê ku li kabokê dixin û li ser guhertina ew guherîna çoka ya çoka yanî tebdîl mefsel. Rêxistina Cîhanê Tenduristî dibêje sala 2022 milyonek û 703 hezar kesî ew çoka ya kaboka ya kabokê moka kabokê guhertina yanî tebdîl mefsel teqrîb dor hema dor 2 milyon kesî li cîhanê guhertiye û cema jî kê li Rojava jî kê hinekî ev ev ameliyat û ev çikaneke zêde bû. Em ê mijar xwe berdewam bikin Doktor Şêran Mihemed Husênî re pîsporê nexweşiyê hestiya neştergeriya hestiya bajêr Qamş karê xwe dike ji sala 2021 borda Sûrî pê re. Xweş selam te doktor. Wey ser selam. Me ser de dirêj kir gelekî. Em kêfxweş dibim dîtina te wala. To em ê îro berdewam bikin em ê dest pê kin ji cihê ku cadî me xilas kirîn. Ser niha me êne dîsa me anatomiya kabokên kî bi kurtasî bêjin pişte me ser şikestinê aştixilin. Ka suret heye em piştanim. Kerem kan berdewam kan. Wek me got cara çû jî kabok mifsala yanî a reîsî êgo tehmîl wezn cumî çê dibî yanî 160 me gotî مجال حركة طبعا 140 عطفة وينا وبسط تقريبا ناقص 10 يعني دقي حياة مجال كامل 105 طبعا تحمل وزنيتك وك ما قلت غضروف جي تيدن غضروف هلالي هنن غضروف زجاجي جي هنن. اوتار هوردورا مفصل هي وتر الضاغسي افي بيشي ووتر مربعة الرؤوس ايجود هيلجو بسط شيء بتكابو كده. واوتاري مقبض خلفي ايجود هيلجو عطف كابو كده شيء به بشكل عام ايش كابوكي قال لك هنن؟ وقت ما قلت جرا شوجي قال لك سدمي وي هنن. يعني جم زاروكا دسبيتك حيات بقي جم ايه بعمر مزن. هر كس اجا اسبابي وي هنن سدم هنن مشاكلي وي هنن وتشاخيص جي طبعا اختلاف دبن جنا خشكي حياة خشكي وديسا كعلاجي اختلاف دبه. اما بيشتغل سرش كان عندنا دس بيك تقول سي هستو سركتي دنا يقول سر كده ايه بشكل اساسي سينن هستيه فخدن ابي الجوره وهستيه زنبوب ايه بنيه وهستيه ضاغصه ام جد بيجون صابونه. اف حرسي يعني هستيه ايه اساسي ايجو مصطلح شوكي تشيتكن نقبا حرسي هستيه غضروف هي كركريكن. سهوله تشيتك يعني حركه مفصل نرم دكه. وەک مە گۆ جارا چۆژی چ ضربە کابۆکێ کەڤ ئەو دمژینە ئەو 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 ضربە ئێگۆت کەڤ هەندێک کابۆکێش بۆ نەرە سەر هەستی. بەس وەختە ضربە مەزن بێ دگەیە سەر هەستی و شکناندن چێ دبێ. هەوەردۆرا مفصل محفظة كي مقوتي محفظة المفصلية هندري محفظة غشاء كي غشاء زليل ايجو سائل هندري كابوكي فراز دكه اجبو اوجي حركة نرم تربكه. تون هشكستن اشكستن تي تبتيك هاجو اشكستن دهستوكي دبي اوهستو بموفكي ببي يعني اوهستو يعني كي داوي دكه وموفكي او هناك تيبتي تاثير مشان سنت كيش كاينا الكركريك تاثيراك بيتر. طبعا إيش كان عندنا هوردورا مفصل؟ يعني سواء هستيه فخد أو هستيه زنبوق. مطرسيا بيترجش كان دي. طبعا أي كسر ودقيه سطحي مفصلي تعدل مفصل دك تعدل كركريك دك. وقتها أو خوين يعني وقتها كان عندنا شيء بد هستيده خوين درت كفت كفه هندري مفصل بخا. وقت مثلا أنا في صورتي مثلا كان عندنا صابونه دي ضاغصه أف باتيلا بيشي. وقتاش كان عندنا شيء دبه اف اف ضاغصه هندري محفظه دي. فخوين دره هندري مفصل. اف خوين وقت ما جو جرا توجي هيموسيدرين تدي حبيبات هيموسيدرين إيه هالسنه تعدل غضروف دك الكركريك دك زوادك أو كركريك. فحرتمي كسوري هوردورا مفصل دفي نخوش يعني ليم قاتم. يعني مثلا دفي قلك اهتمام بدي يجي آلية معالجة وجي آلية علاجها فيزيائي بشتي وينا. ودفي دكتور جي وقتها عملية شيء دفي خويني هندري مفصل دفي قشي راكه. يعني جهاز سيكشن استخدام دكنا مراجيني أو خوين. اجبو تشتك نمي هندري مفصل تعدل كركريك نكن. Yani çi hestê got bigihê movika de laş hemûkî de. Taban sîwan mesela ana tipî de bid, mirfaq de bid. Movika divê bes giya movik bes giya mifsal. Metirsî bêtir heye wina. Taban te'dawê bêtir e. Tu ew çi nîşanê neke hene giştî yani nîşanê şikestinê hene got kabok. Nîşanê şikestî nîşanê esasî henin. Mesela ewel şî em jê dibêjin teşewuh mihwer teref. Tu dibînî mesela nik şewuhî ye. Çûyî wed'iyak mesela feheş çêbû ew varos ew valgos çêbûye ew xelle'î mesela. Fe em jê dibêjin teşewuh mihwer teref. Tu dibînî mesela hestî Berê rast bû piştî şikenandinê teşewuh ketiye, xwar bûye. Ev nîşana esasî, ev ê elematê esasî şikenandinê re ne. Elema di dua ê ku em dibêjin ser muhim cidden werem ê ku tewerrum çêdibe piştî ku xwînê mesela şikest xwîn çêbû werimî teref. Ev jî elematê şikenandinê ne û tiştê siya el ecez el wezîfî nexweş nema kar bimeşe û nema kar weznê xwe deyne ser wî nîgî ser wî terefê şikenandin. Fev her sê nîşanê e esasî ê. Belkî nîşanê şikestinê hemû gid laş tene. Temamen. Ana nîşanin henin îhtîmal şikenandin be û îhtîmal temezzuq arbîta be mesela. Ew îhtîmal wesî wek meselen wezmê weremkî besît xefîf ew ne îhtîmal ne şikenandin be îhtîmal temezzuq rîbatî çêbibe meselen ew wezme çêdike. Lehmîrar ew elherara em jê dibêjin dibîne teref germ bû Di destê xwe dê germ e. Ev ne ne şert şikenandin be. Îhtîmal dîsa temezzuq rîbat be. Îhtîmal îltîhab mifselî be. Ew jî ne elematê esasî bes muwecih in. Tu bes te gotin heta enî pir ser ziman jî kete got nîşana ya sereke inu nema karî Nema karî bi weznê xwe deyne li erdê. Ma'tu ev neke got ecez wezîfî. Ecez wezîfî. Ev nîşaneke taybetî ji bo şikestinê. Ev taybetî şikenandinê re ye. Teşewuh mihwer teref wexta xwarbûn çêdibe teref de. Meselen di hestiyê sax de û hestiyê fexd de wexta xwar dibe ekîd ev şikenandin e. Tu ma'tu vê cemê ine xelat don hev Piştî te dît te goman kirin û şikestin heye wekî tîşkê çêkê. Çi wek tîşkê de xuya kir? Ew şîke teşxîs divê suretê şuaî besît em bigirin. X-ray du wed'î taban wed'iya emamî xelfî heye wed'iya canîbî heye. Em vê em vê suret yanî em dixwazin ji bo du tişt ewel şî teşxîsê şikenandin bi xwe xuya dike ke xet el kesir meselen û tiştê di dua ji bo em nas bikin tebeddul el kesir yanî îro ro wexta suretkê bigire şikenandin meselen ya ema dirib aliyê pişt di xelfî tebeddul xelfî çêdibe ew aliyê pêşî. Mesela ev suret nexweşek e. Kesir daxî sa pêreyî vayê kesir şikenandina sabûnê. Ana sura emamî xelfî wexta em bigirin çikî xuya nake leenno sabûnê bi nihayê ev pêşiya wê na piş wê fexid tê hestiyê fexid. Lêj daliye bê heta bê xuya kirin. Fe xuya nake ser suretê emamî xelfî fe em suretê canibî digirin xuya dike şikenandin. Ev şikenandina sabûnê em jê dibêjin ew daxî sa. Ana wexta şikenandin li vir çêdibe xwîn dikeve hundirê mifsil de fetadel movik dike kerîkerîk dike. Fe divê foran emelîk jêr çêbibe ev emeliya îsafî ye. Ev mijara binî ders keviyê de. Ev îja kesir ev kesir esfel fexde ev ne ê sabûnê ê yanî ê direhn dib xweyê. Îja enwaê wê henin. Mesela ev şikenandina ê hewerdora mifsel tê wilo ufuqî. Şikenandinek heye amûdî tê wilo vertîkel em jêr dibêjin. Ev semî vertîkel yanî hatî amûdî dora ufuqî çêbû. Ev oblîk şikenandina mael tê meselen. Ev kesir mu'terid transvers. Fe tesanîf el kesir jî heye. Her şikenandinek teban ji doktorê exissaî lazim e. Ev tesanîfê kesir ji bo zanibe bê meden çawa deyne ew ke medxel cîrahî çawa bi emelî çêke. Bes ev ji doktor lazim ne ji nexweş re lazim. To şikestin hemû xwe dikin di tîşkê de? Ana na hinek henin kusurê ê etbaqê zumbûbî meselen ê şok xelfî ew şikenandinê mixfî henin. Şe'rî bin ser ser suretê besît gelek ji wana xuya nake. Fe em dirin ser aliyê tebeqî mihwerî. Em tebeqî mehwerî ji nexweş re dixwazin xaseten el muteaddid şeraih em jê dibê MSCT. Ew xuya dikiş kenandin bi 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 yanî bi edeq tefasil xuya dikiş ji destpêka wê na heya taliya wê na çend perçe ne meselen û ji bo meselen yanî hinek henin gelek şikenandinê hewerdora mifsel yufeddel elmiyen ji te dibêje ino tu tebeqî ji vî nexweşî re çêke ji bo dizanibe wexta tu derbas dibe bi emeliya wê na tu sefîhê deyne ew tu burxe deyne tu dizanibe bê Bê cê şikenandinê li ku bû ji bo birxiyê te şikenandin bigire. Tu ne gelek xelk li behs dikin wala mesela hestûyê filan hestûya derizî yanî. Derizî derizî yanî şikenandin e. Yani hesab şikenandin şo Taban yani ey keser bi nihayê şikenandin ev. Bes îca derizî em em îtîbar dikin luga amî derizî kesir şe'rî yani kesir besît gêr mutebeddil. Ev kesir şe'rî. Ew belkî çareseriya wê neke hesayintir bi. Taban e seheltir e ew siviktir e. Gelek ji wana belkî bi cipsînê baş dibin yani ne neştergeriyê be. Tu navê vê cemê hesto stu baş xeşta nav hesto ê ew kabokê ew kabîl ser kabokê ê patêla. Ew ser sabûnê. Sabûnê. Ew çi metirsiyêneke hene çi. Ana بشكل عام şikenandina sabûnê yani eşya yani sedemê wê nî reîsî şikenandin re çê dibe red mubaşir çê dibe. Xasten êgo mesela bikun siyarê de be Qezayê trimbêla wa de. Eywa a trimbêla de bixwe kabok tê pêşî ser tablo fedişkê red mubaşir tê ser wêna. Ew hinek hene mesela bîkûn labê tipê ne ketine ser kabokê xwe bi şekil atif yanî ketine fedişke. Wek me got ewel jî yanî em em ji vê şikenandinê tirsin wexta xwîn dikeve hundirê mifsil de fetedel kerkerîk dike ev tiştê ewil. Tiştê di dua gelek halatê şikenandinê kabokê temezûqatê rîbatî pêr çêdibin. Xasta rîbatê salîbî emamî ew temezûqatê ewtar ew edela li ser sabûne bi xwe. Neşkestin te çendî jî pêr çêdibin ew ew ji metirsiya bêtir bûne. Taban teedel edelê dikin mesela ana gelek nexweşî henin emeliyatê kesir daxî sebwar çêbûyê Temezûq edalî jî bi war çêdibe. Ew temezûqa edale jî divê ew jî pê çar yanî divê doktorê ku emelî çêke divê ew jî bidiro edale meselen fî hal temezûq ketiyê siwan temezûqa cizî ew kamil. Îstîcdala wê na wek me got hindirê movkê de yî hindirê mifsel de yî bi xwe fe divê sutûhê mifselî teqabul bi wa çêbibe bi şekil tam yanî divê teşrîha wê veger tebîî. Fî hal ey stêpek mifselî doktor di meselen ey emelî çêke stêpek mifselî çêkir te'del wê dike yanî te'del mifsel tê Pêşî di tenekus çêdibe ew ğudrûf, ğudrûfa a patella bi xwe ew jî ziwa dibe. Fe ke teşrîhîyen ji emelî re divê emelîk deqîq be û tiştê di dua ji divê emelîk îsafî be yanî nexweş şikest fewren piştî sê çar saeta divê emelî çêke û ew xwînê hindirê mifsel fewren divê bê rakirin ji wî. Daha nîşan kirin tê xuya kirin û şikestinê di patella de divê hestûyê hada vê li kabê de hemû neştergeriyê çêdikin? Ana bişekil am ji sedî not şikenandina kabok a a patella bi xwe mitbedile. Yani iftiraq çê dibe her du hestî yani hemû yani şergê cirahin kamil ê cirahîne. Doktor yani istitbabatin muayyen henin di ey şikenandinê divê em îlaçkî muhafiz bikin. Yani îro ro mesela go yekî şikest sabûna wî na emrî not sal e. Ê ev nexweşên not sal nayê yani nayê xedirandin bi rastî. Fe ev tu nikar emelî jêr çêke meselen. Nexweşkî din meselen îro rok şikenandinek daxîsa çêbû bes mişkilak esebî pêr çêbûyî meselen nezif daxil daxil dîmax. Jindî pêr çêbûna. Ev tu nikar emelî jêr çêke fewren fe tu emeliya xwe diecilînin rojek du roja heya îja weda yînî sihî baş bibe. Ev şikenandina sabûnê bi şekil am îstîcdala wênî a şae em bi disî xwe sirklaj çêdikin jê re. Ana ev nexweşê min e. Par wek van çaxa wela sersalê şikestibû, keser mu'terid bû, mitbeddil bû. Ev di sîx me jêr danîn û piştî şeş meh me rakirin jî sîxa û ana vedigeriyayî tebîî. Wan parçe tên ji hevdu par. Ew parçe divê em herdu bigihînin hev û divê stêpek mifselî pişt çênebe doktor bina yanî pişt piştî ku giyan piştî ku giyan hevdu ana tu nema zanibe no şikenandin heye ya na nema xuyayî. Pişt sethê mifselî a fexide giyan hev a stêpê mifselî nema çêbû giyan hev bû îstîqamak yek. Emeliyên henin çêdibin meselen bîkûn tenekus di wî mifselî çêdibe te'del watê musteqbelen yanî piştî du sal sê sala te dît nexweş dibê êş di kaboka min dimayî. Tu jê bipirsi bê walla erê felen berê şikenandin ci me hebû me emelî çêkiribû em jê dibên post trawmatic arthritis yanî tenekus çêdibe ma ba'd li emelê cirahî piştî emelî. Tu hemên hestûyê piştre ê dibin de hestûyê gelkî laşê san ser hestûyê ê kurajî de hestûyê birçî ew tîbya ew erbî jî zambûb. Tamam. Ew çi şikestin tê de çêdibin û Teybependiya wan ekî. Ana bes ez dixwazim tişkî ser skenandina tîp ya xwe yanî ê tebeq zumbûbî ew hestiyê tê de ezm sfincî ye. Hestiyê sfincî ne hestiyê qişrî ye. Tê çi heye ew racê de ê racê sethê mifselî ê dibin ğudrûfê bi xwe. Weke senîk weke senîk dirajê laş dirajê temamen ew hestiyê wêna ew hestiyê wêna sfincî ye doktor yanî ana ev tebeq zumbûbî ev dibin kabokê yanî kabok ê hestiyê saq e. Ev hestî sfincî ye fe reddik la yetecawez ال 30 نيوتن قد يسبب كسر في الطبق يعني يك شتر دنجي خو بابي اللي ولي ولي طبعا حركاك وسي يعني مثلا كابوكا بزيفر حتى جو جو وزن سر تنب بحركة غلط باحتمال كان عندن شيء فاف طبق براستي قال لك يعني دفي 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 ام جوه بديني لانه اول شيء سطحي مفصليه يعني اوجي خويني قوت كفيش كان عندن كفه هندري مفصل فتعدل كركريك دكه û tiştê di dua divê emeliya wê na ew jî wexta te emelîkê çêkit sefîhekê deyne ew tu birgî deyne divê ew jî îstîqama Misirî vegere tebîî. Ana ev tesnîfê şikenandina a tebeq zumbûbî a ewil kesir tebeq wehşî ye qişrik tenê ye doktor. Teban şikenandina tebeq zumbûbî giş cîrahî ne. Neştergerî giş. Tine cebsînê nabeşî cebsîn cebsîn kesir tebeq zumbûbî tine giş cîrahî ne. Em vegerin ser suret bes ji bo em biştexin ser tesnîfa şikenandinê şeş şeş tesnîfa ne şeş derece ne. Ev dereca ewil ê kesir tebeq wehşî ye. Şikenandina di dua kesir tebeq wehşî çêdibe û înxîsaf doktor bina kes cizekî ji wê hestiyê ketiyê hundirê mifsel. Xwar jî kort çêbû. Taban fe wexta kort dibe divê divê wexta te emelî çêkî divê tu wê qitayê vegerîne pişt cihê xwe ye. Bê hildan ew jî. Taban divê bê hildan. A dereca siya înxîsaf tenê bê şikenandin e. A çara em çûn ser tebeqê unsî. Aliyê aliyê a aliyê unsî aliyê hundir ew jî şikestî ye. Dereca pênca her du alî ne, a a unsî û a wehşî. Dereca şeşa her du alî bes giya binî jî. Eywa yani keser saq giyayî hindir binî. Ana ê bi nisbê muhim ji me re keser tebeq a pênca û a çara ev her du wexta şikenandin çê bibin. Çênabe te derbas dike nexweş emelî fewren divê te tebeqî mehwerî ew tirenîn jêr çêke leeno xalîben ji sedî çilî ji van şikinandina temezzuq rîbat jî bar çêdibe. Rîbatê salîbî ê got xeleka Ew girêdan jî kê vegerên jî hinekî. Ew girêdan jî divê emelî jêr çêbe pê re. Nefs emelî de çêkin. Nefs emelî emkanin jêr çêkin ew piştî musteqbelen bes divê tirenîn çêke ji bo te nexweşê xwe tu têxe suret de no te re va girêdanê te jî qetiyaye. Ne bes şikestin tenê ya. Taban ne bes şikenandin e ev jî rîbatê na divê bê pê çarkeres yanî divê tu çareser bike piştî piştî emeliyata bi sê meha. Divê tu tesnî çêkî ji rîbatê xwe re. Tu ev çareserî tu got çareserî venekî hemû neştergerî ye. Giş neştergerî. Divê tu sefîhe deyne ew birhî. Yani kusur cirahiyê la tualej bi şekil muhafiz. Cipsîn çênabe jê re. Ti caran hinek rexnê li doktorê hestû wala hemû bûne neştergerî. Ana ev suretê li jor şikenandin tebeq wehşî dê ev tesnîfa duayê doktor bine şikenandin û ketî binî dijî. Xwarbûn jî ketiyê hindir de. Fev kesir tebeq wehşî me enxîsaf ev dereca duayê. Ev sefîha me jêr danîbûn. Ev şikenandina binî ev kesir şok zumbûbî xelfî nexweş hat me suret jêr girt pêr xuya nekir şikenandin teban me tebeqî jêr kir heya go şikenandin xuya kir şikenandin şokê zumbûbî xelfî de bû. Ev ê aliyê rastê ê şikenandina saq e wadih e ev sîx jêr danîn. Teban piştî sîx bi sê isbuh şar isbuha nexweş karir Tehmîl wezn çêke bimeşe ser nikê xwe nîzamê. Bes ê movikê çiqa jêr dê xwe? Ê movik el eqel teqrîben çar heya şeş isbuh jêr lazim e. Dê xwe nedêne ser. Çênabe xwe nedêne ser. Tehmîl wezn çênabe leno dîsa xwar dibe. Wek me got hestiyê sfincî ye, ne xurt e, ne wek ê binî ye. Yanî şikenandina tebeq zombûbî çêdibe ne wek vê şikenandina saq e. Ev doktor hestiyê qişrî ev zûtir rehet bin û qewîntir in. Ev zû iltiham dibe û zû rehettir dibe bes qewîn e yanî tu nexweşî bihemlîn wezn tedawê tune. Bes ev hestî sfincî yanî nerm e. Wexta nexweş emelî çêkir tu bimeşî ser dîsa xwar dibe hestî. Feçê nabe teqrîben piştî te emelî çêkir çar heya şeş isbu'a çê nabe tehmîl wezn çêbibe. Piştî wê îja karin nexweş xwe bide wezn. Tujin dixwazin temaşevanê we zanibin û bîrewer bin û şikestinê ê xas nêzîk min movika gelekî metirsiyê wa hene û metirsiyê wan heye nîşanê wan henin xas te'da wan heye musteqbelen fî hal nexweş yanî Ku xweşik çênebe ku xweşik emelî çênekir ew redk teşrîhî çênebû ew nexweş lê nemqate bû. Mesela gelek nexweş Ama okey xirab bê. Gelek nexweş tên dibê doktor wellahî em em emelî naxwazin çêkin. Wexta te emelî çêneke nas bik piştî du sal sê sala tê tebdîl mifsal çêke. Yanî wê te'del mifsal bê ğudrûf giş ziwa dibe. Wê xwar be. Taban wê xwar be wê teşeweh bike. Ji hevdû bixwe. Temamen wê hevdû bixwe ew xwîna hindirê kabokê dimîne fe te'del kerkerîk dike. Fe ev giş te'da wê heye yanî derneket fetra ewil di fetra piştî du sal sê sala wê xuya bike ev te'da wê. Tu hemê êne hestoyê ê rehin, hestoyê bi zimanê erebî ê fexiz, femur. Ew çi taybetî ye neke ew parçeyê ku bi movikê ve. Ew ew cizê wê nî mifselî a herî muhim ew e. Yanî teqrîben mifsel bi xwe tîbya ê binî ye û ê fexd li jor e. Eva li jor tiqal dike ê xetê şîn. Ew ê distal femur em jê dibêjin ew ê rehne ê fexd e. Ew jî şikenandina wan heye. Taban cem zaroka şikenandina esfel fexd heye û cem xorta jî çêdibe û cem ê kala ê bi emr mezin. Ne ne gereke mezin bê. Na na ne şaş cem zaroka jî çêdibe. Berî teqrîben sê meha walla inzîlaq me şaş ji mir hat lawikeke biçûk emrê heft sal e. Ew jî emelî çêkir. Fe ev îja ev şikenandina ê distal femur divê taqetek xurt jêr were. Ne wek ê tîbya ê binî. Ana ê binî me got îhtîmal taqa ki biçûk. Bêhtir dişkê. Teqrîben 20 heya 30 Naziktir e ji vîna bişkîne naziktir e. Ê fexid na taqa ki xurt tişter lazim e zêdirî 100 newton heya hestiyê fexid bişke. Şikenandina wan gelek çêdibe wexta mesela yekî bîkûn li tabiqekî cor ketî ser nikê xwe wed'iyet wuqûf şikenandin çêdibe. Ew di hundirê trimbêla di siyarê de red mubaşir ser tablo ew jî dişkîne. Ew heta halatê wesî bes me'a tehmîl wezn wexta nexweş yanî Însankî sekinî bû û derbek xwar ji aliyê çepê ew aliyê rastê derbek xurt xwar zêdirî 100 newton fitirî ew jî şikenandin dindirê a rehin jî çêdibe. Tor şiren tên ez kirim nîşane nexweş dê nîşane fahsê tên ez kirim kîja Ana fahs doktor ey hestî dişke fahsa wexta tên doktor wê fahs dike nikar wî fahs bike fahs Ne ne ez kîja dişkest. Nexweş nexweş dêşe tu nikar destê xwe bidî. Wermiya û Bes mesela em karin nas bikin bê ev hestî xwar bûye nigîna xwar bûye werimiye Heraret hat ser. Xeyrî wilo tu nikar destê xwe bide ser cîkî cê şikenandinê ebeden nexweş wê biêşe. Fe hertimî ême em fewren suret digirin. Suret ê muşexis li esasî ye. Fî hal me suret dît tebîî bû, tiştik xuya nekir ser suretê şuaî û hîna şekê doktor di şikenandinê de hebe em tebeqî mehwerî xwe çêdikin. Tu çareseriya çi ev şikestinê ê dirhen de? Şikenandina esfel fexid dîsa doktor wek min got nefsa ê tîbya ji sedî notî cîrahî ye. Giş emeliyat ji war lazim in le'enno nêzîkî mifsel e. Ey şikenandin hewerdora mifsel hukmen cîrahî ye. Ji 10% dimîne ê ku ne mitbeddil bin. Ew şikinandinê cem zarokan jê dibêjin xisil nadîr, ew îlaca wan bi cipsînê kafî ji wan re. Dîsa me pirsa ve pirsek ji me kirê gotê berê ew giştî nexweş diçûn cem evê jam jebir erebî zimanê diçûn ji war çê dikirin û tu pirsgirêk çê nedibûn. Ev çi gotin ke zanistî Wallahi mesela طب العرب yani doktor bina fêda wan fetrekê em ê pişkî bisekinin ser aliyê şikinandinê. طب العرب فتراكê ji wa hat gelek fêde li xelkê kirin û heya ana jî fêda wan heye. Bes yani ana wek vê şikinandinê mesela yani biştexilin ana ev şikinandina hanê nexweşek hatibû meşfê ev min çêkir emeliya wî na taban kesir fexid meftûh. Yani doktor ev meselen perçak du do sê çar pênc bûye. Vê ling çê goriye? Ev şikinandin vekirî ye doktor yani wexta hat çerm jî te'delê kir hestî derket derve. Ev nexweş wexta dirin cem mucebir ereb mucebir ereb ji wan dibêjin herin cem textor yani ev çerezkira wê na emelî lazim e. Gelek cara hene meselen şikinandinek besît çê bibe wek meselen vê suretê hanê ev type 1 Divê dibîne ev suret doktor ev wexta her cem mucebir ereb ew bê cem me em ê her du cipsîn jêr deynin. Cipsîna wî na tiştek û cipsîna min tiştek e bes wezîfa ku me meselen îro ro me sebitand ev şikinandin sîwan mucebir ereb sebitand ew min sebitand netîce yek e. Bes wexta şikinandinek wilo bê fe ev cîrahî ye. Ev emelî jêr lazim e. Mucebir ereb nikare emelî jêr çêke. Mucebir ereb nizane ku ev tesnîfa şikinandina wana wilo ye. Ma îhtîramî li cemî îmam îhtîrama gişa digirin. Bes felen yanî fetrekê ji fetre fêde dan xelkê wela yezalu yanî bes hinek henin çaresiya wana divê emelî bin. Yanî ne ne ey şikinandin divê em cipsîn deynin û ne giş şikinandin divê em emelî ji war çêkin. Wek min ji te re got ana şikinandinin henî sedî not ne emelî ji war lazim e. Ji vana 10% ê got dimînin em ew mucebir ereb em karin. Doktor bes got gotina zanistî nû her kes kî ê doktor karî nake xwendiya anatomî nas dike şixulî nake. Ew zemanek hebû zemanek hebû berê fêda wan pêwîstiya wa bes niha vêje zemanek hebû fêda wan heye çêbûne mesuliyet heye mesuliyet heye mualece heye yani ixtilatatê piştî şikenandin doktor yani ana rok me got ana ev şikenandin xwîn xistin direk abokê moxta tu diricim mucebir ereb ew xwînê rana jê nizane rajê lenû ne wezîfa wî ye. Bes em jî dora wan divê em ekîd em ihmal nakin em ji war nebê wellahî we te'de kirî na destê wan sax be sewata wan xweş be bes xelas demê ana bûyî demekî ilmî yanî îro doktor ciraha azmî ixtisas dike şeş sala û şeş sal tu beşerî dixwîne ekîd yanî muqarene nabe bi mucebir arab. Tu namê êne ser jevketina movikê yanî xelandina wê xela xela rikibê. Ew kengî çê dibe û çê nîşanê wê nakîne. Bi kurmancî xela çi ye? Tu ji min bêje ez nas nakim wala em xela nas dikin. Xela rikbê doktor eşya xela rikbê de xela xelfiye. Yani hestiyê tîbiye go suret hebe bes em biştexin ser suretek hebe. Xela tîbiye ev ev hestiyê binî. Doktor eşya xela هو الخلع الخلفي يعني ev hestiyê binî veger pişt. طبعا طاقة عالية قال لك جير لازمة تقريبا زي دري 100 نيوتن في حال خلع خلفي چێبوو دکتۆر دبە حالاک اسعافی جدا divê فورا رد چێ ببێ چما لانه پشکا بۆکێ رهن هەیە شریان زنبوبی زانە شریان زنبوبی هەیە شریان مقبضی هەیە بس خلع چێبوو تعدل وێ رهنێت کە في حال ما زێدری 20 دق او راي خوينه بنقرتم ولنج لنج بخش يعني فبتر چێ دبە قال لك حالاتي هەن خلع مهمل چێبوون فبتر چێبووی بوار جێ کردن نگێ خوا فحالاتي خلع ام دخوازن قلت بركزين سەر وێنا ئەی خلع ركبه divê رد اسعافی چێ ببێ يعني نەخۆش هات فورا درباز دبە عملياتا تخدير رد بخلعينا پشتی ئیجا ترد بکە تثبیت ئەم تثبتین ئیجا ئەم طبقی محوەری چێتکن ژ نەخۆش ڕەنین ئەم ناز بکەن بێکەرکەریک تعدەلێ کری یانا هەستی شکستی یانا رهن ئەv رهنێ شریانێ زنبوبی خەلفی تعدەلێ هاتی یانا و ئیجا سەر طبقی وێ خویا بکە بێ هەستی شکستنە گشا یعنی سیوان صابونێ ئەو فەخد ئەو زنبوب خویات کە بصورة او كيما قزا وادا بين قزا وادا بين يعني نسبة يعني خلع الركبة براسي قلتي قلتي حالاتي نادرة تو چارەسەریە شتە چارەسەری ناکەی هاواریە جهد يعني. فورا رد اسعافي نەخۆش بێ خەدراندن ئەم رد بکەن ئەف ئەف خەلعی هانێ جی بینن ینی و پشتی وێنا ئەم ئەم سوورەت بگرن ji ناس بکەن بێ مرافقات الخلع چ بوو چ پێر چێ بووی شکەناندن چێ بوویە تەمەزوقا غضروفی چێ بوویە نا حسب اجا تتعدى اف خلع تعدل كري تفكرين جهد بري اكثر شكستني وناكي طبعا خياي تجهد فكرين خلع شيء دكتور خياي فورا تشخيص سريري تبين خلع او بشافاتي خيا كرنا فورا اف رد ببه بشتي رد اجت صوره دقرا جبوت ناس بك بهستيه تيبيا شكستي انا هستيه فخ او جريدان قطعها انا يعني جريدان قطعها انا كركريك تعدل واهاتي انا قش بشتي رده لانه مرحله يعني مرحله ايجو تعدل نقهات تدسبار تدسبير يعني خلاص تفجران دي جي خوا پشتی وێ ئیجا تە تەبەقی چێت کرد رەنین سوورەتێ بەسیت ئیکۆ دۆبلر ئەم گشت ڤانا چێت کن پشتی ردێ. و تشتێکی چێت کن بۆ گوجا کردی وەرشنە ئەو خەڵ. سبتینن ئەم جبسین هاتین فترة أول. Ewel şî em cipsîn datîn ji bo nema vegere ev xele. Dû re îja îhtîmal hinek hene em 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 ji war sûret digirin tişkenandin çênebûyî cem wan. Em dixin cipsînê sê isbûa piştî îja em renîn çêdikin ji bo biteminin ser mewdûê girêdan rîbat yanî ew xidrûf te'del wa hatî ya na. Tu namê li ser nexweşiyê vê giştî nexweşîn hene ê taybetî ku li kabokê dixin weke nexweşiya romatîzm weke nexweşiya vê ku bi temenê wan nake mezin dibe û ew movkanekê xira dibin jê tê xwarin. Ew nakîn ser ser Ziwabûna mefselê kabokê ziwabûna yanî ziwabûna a romatîzm de jî ke û ya Doktor em romatîzm pişkî biştexlin ser iltihab المفاصل الرسياني انا gelek nexweş tên dibê doktor walla romatîzm min reyê walla romatîzm min reyê Romatîzm tiştek e û iltîhab il-mefasil il-reseyanî nexweşîk din e. Romatîzm yanî hema resewî ye, êgo zaroka kir. Ew meayîrê wê henin yanî. Ew nexweşîke dî ew. Meayîrê wê henin te'del dil dike, te'del cîhazê esebî dike û meayîrê teşxîsê wê henin. Ev romatîzm cem zaroka çêdibe. Em ser iltîhab mefasil reseyanî biştexilin. İltîhab mefasil reseyanî nexweşîk menaî zatî. Yanî şîfa tam ji vê nexweşiyê re tune. Laş xwe bi xwe eddata ifraz dike, te'del mefasila dike, siwaen çogê ew ê dest xaseten evê ê desta ew ê tilîka. Ew ew iltihab mefasıl nexweşîn bin zêde dibe yani. Temamen. İltihabat mefasıl bişekil am doktor. Giş taliya wana ziwabûna çêdike. Ziwabûnê mifsala kabokê ev suretê hanê. Yani ziwabûn çêdike taliya vê nexweşiya hanê te'del mifsal dike ziwa dibe. Tamam? Arthritis çêdike yani iltihab mifsal tenekkusî. التهاب المفاصل التنكسي بشكل عام زوابونا مفصلة كابوكي بخو يعني كلبونا موفكي كابوكي چار درجاتي وي درجة أول هي درجة دوا هي درجة سيا هي درجة چارا هي. درجة أول نخوشتي نيشانا وينات بي دكتور تاليا ايفاري وختاز فدقرم مالي. از نمرتاح مش كابوكا خو راحتي هي. از خوازم هنا كابيل كابوكا مبكن. تاليا شغل از تحسم إيش تشيد اما سبه ازراد بم وضعي تماما على السركي تشتنا. تنكسا درجات دوا وقتها تشيد به. نخوش دبي دكتور إيش جم تشيد به وقتها از مشم مسافاك دريج يعني تقريبا بشتي 500 مترو بري از مشام كيلومتر تشتكتنا أنا از 500 مترو دمشم بلش إيش جم كابو كام تشيد به اف درجات واي. درجات سيا نخوش دبي إيش جم تشيد به بشتي از 20 مترو بمشم. 30 مترو بمشم إيش تشيد بتكابو كام ده درجات شارع عجز وظيفي. نخوش بي نما كارم هرم حمامي نما كارم هرم مطبخ مثلا. هم قريداي هم قريداي بالتقرير بحركة يعني. كامل بحركة قريداي. طبعا وقتها نخش تي عيادة سيوان يعني ام بير بيجن كل بونا وصلك أبوك يعني تنكس الركبتي جنب دكتور درباز دبت كل بتشكي دبي دكتور كابو كامديش إيش كان جيش زودية. أمي فحص دكن إيش آليه مفصل سيوان آليه حيلة آه أنسي أو وحشي إيش تشيد بجموينا. هنا كان دور من جموانا بيكون هجماك التهابك حاد جموان شيبوت تبين دستي خدي ورمي كابوك. ام جير بي بقر كابوك اخو قرتن كامل تنه يعني بلكي نوت درجة تانية بقرة. اما ما قصد وتشل كار بقرة نخش نوتي تانية دقرة كامل ناقر سكين درباس ناقر تمام. وفكرن بلكي احتمال فنك كامل يعني نجي ناقص 10 بكي مثلا بقي نده أو بيست. يعني ام جيت بيجن تحدد مجال حركة شدبه. طبعا بشتي قوم نخش فحص دكن دفي ام صورتك نخش بقرن صورة بوضعية الوقوف دفي شبيابة حصرا. يعني اكو ام ناس بكن درجات تنكس اتشن دفي صورتي شعاعي وقتها بقرتن دفي بوضعية الوقوف دفي نخش بيابة. قال لك نخش تين جمع دفي دكتور فا صورتي ما بيكون نخش صورت قرتي ودريش كريبو. چينا بدفي صورت بي قرتن وشبيا وصورتي شعاعي هبن ام بشتغل نسل درجات تنكس. مثلا أنا اف صورت نخش اف شبيا قرتي صورت. تدبين آلية دكتور آلية آه أنسي آلية هندرده. قال هستي جيان هف. الفيدا مسافات بتشوك ماي أو أو بخم مسافات طبيعي نقبها حردو هستي تقريبا شار حياة 6 ملم نص سنتي تقريبا نص سنتي هي اف مسافة غضروف كركريكه. بس سر تشكي خويانك. تمام سر صورتي اشعه خويانك. تشوا خويات كم مسافات بيكون طنق دبد نقبها حردو هستي. مثلا أنا افتن كوسا اف درجات سياي. تمام؟ صورة هنن دقيين هف درجات شاراي مثلا جو صورتي دن هبن جموع. چخان نزيك هفدود بهتر نما كاري. نزيكي هفدود ب نما كاري مشي نما كاري. كركريك نما دمينه هستي جا هفدود خون. تي حسكاندن بهبره هستي هفدود خون نما غضروف نما دمينه جموع. ترى نخش شيء نشاني لك يعني بريقو بكيفا با أنا ما قلت يعني كيفا قلنا غير زحمتنا. إيش تشيد بجم دائما ام بيجن نخش وقتات دبيك إيش كابوك يعني إيش والله إيش كتي كابوك مفكر فكر كم دكتور يخو فورا يعني احتمال تنكسات درجة اول به بدرمانه بتوصياتها فتقر طبيعي. فايش تشيد به وقت ما قلت إيش صار مسافاك دريج أو مسافاك كن هنا كان دبي دكتور كابوكا مطقطق جواتي. هنا كان دبي دكتور بري از كتم سر درنجا أنا از نما كارم دركبم. إيش تشيد بكم وقتها از رودنيم سر رشتنا چارميرگي أو قرافيسك. Ew ez dikevim meselen efû tuwaletê erebî kaboka min diêşe ez nema karim rabim. Tu yani yani tê naskirin û êş nîşaneke baş e ji nexweşa re ji bo li xwe pirsin ايش bên dermankirin. المعيار الاساسي الاول والعرض الرئيسي لمريض تنكس الركبه يعني نخوش تنكسا كابوكي زوابونا وينا اول عرض جم وينا ايش الم. Tu çareseriya wê çi ye berî ku bikeve qonaxê giran çareseriya wê. دكتور حسب اجا حر درمان درجاك حر درجاك وعلاجك وهي من بيشتغلن انا سر وانا درجة اول وقت انا خوشتي ام صورة جير دقرن ما صورة جير قرت مديد تنكسا درجة اول به اول تشت ام جنا خوش تبيجن دبي يعني دبي تعديل نمط حياة جميعها بتشيبه يعني مثلا هناك هن كاريوانا مثلا دروجي دي 4 ساعات شبيا سكني دمينن اف چنابه خاصة اي عمالي ميكانيك او مثلا رونشتنا قرافيس قال لك جوان هي دبي تعديل نمط حياة جوان چيب مثلا دبي ساعات ئەو کار نەماژێت مشین. نعم مثلا ساعات كي بشغل نيف ساعات في خبريه هنا درمان هن ام ددنا خوش مضاد التهاب لا ستيرويدي انسيتس ضمادات كحولي ام ددنا خوش بوز مسفك ببه وتمارين المعالجه فيزيائيه قەلەو بێژ خۆ زەیف کەن. طبعا انساني قلو او عوامل خطر ان بيشتغل سروانا انساني قلو دفي خو ضعيف بك طبعا قلوبون دكتور قلوبون يعني تعدل كابوك كبد تشت اول شيء وزني زيدا ضغط تيسر مفصل فغضروف زوادبه تشتي دوا خلايا شحمي ايد هندري يعني انساني قلوبه خلايا شحمي نرى زاينه بالنهايه افراز دكن سيتوكيناتي التهابي تعدل وەکە غضروف ژەحرا بچووک بێ- بێ- طبعا جحري بتشوكن او تعدل هلكي الكركريك دكه فتخفيف وزن اكيد ورياضه حري مهم مش كابوكر وقت جارات شو جي ما قلت سباحي تنكسات درجات دوا وقتنا خوش تي جمع اجا ويتش اخي دفي ام تعديل نمط حياه بي يعني مثلا نخش دفي والله دكتور اما مالا ما طبقا شراي اف نخش بدر كيف درنجا ودا كيف درنجا والله دكتور شغلي ما قال لك مثلا دفي سي 4 ساعات سكني بمين مشينا بهر شغل في فتره اف هجمنتي درجات سياب يكون فاروس تشيبو تقوس تشيبو هنا كان ام عملي جوار تشيركن او سواء تنظير ركبه علاجها تجديدي او خزوعات عظمي درجات شارع علاجها وين شافي تبديل مفصله تبديل مفصل ركبه دفي اجا كابوك بكر. تۆ تەلەفۆن ji kerem ئەلۆ بابێ جان ji Amûdê kerem ka بابێ جان ji Amûdê kerem ka bira. مرحبا جوري. Serçava. ساعتا وخوش سر برنامجي خوش. Gelekî spas. راستي چوگي me پرديشن چوك از قلتي كورتيزونات ابدخم وزنا مجي جرانه. بلێ. علاج هو چیه يعني مرهمك بولو باش. مرو يفضل چتي بده اب يك عادة تغيير مفصل تغيير مفصل مدة جير هي انا. Gelekî spas تۆ تەفرسای حس کرد بابێ جان سەر ساعت خوش. سەر gelek spas saat خوش. سلامتي ان شاء الله. اول شيء وقت ما قلت يعني انا اف نخش بالذات اف التهاب مفصل ركبه تنكسي بيري. نخشي وينا غالبا الصدي نوطي اف كورتيزوناتا قد خو يا غالبا التهاب مفاصل رسياني بيري يا اما مشكلاك مناعي بيري حيا كورتيزوناتا دخو. كورتيزون وقت ما قلت تعدلها ستيتك فهشتي جو تنكس جيب بس ئەو چارەسەریە خۆی چارەسەریە ژ نەگۆ يعني ابخو علاج الكورتيزون إيرو روخ التهاب مفاصل رسياني بيرا بتفي كورتيزون بخو حيا جو نقول وشاشة. بو هجمه ما تشي بجموي اول شيء دفيت صورة بقرا يعني دفيت صورة كي جير بقرا صورة ركبه واقفا دفي شبيا صورة كي بقرا جبو مناص بكن درجات تنكس اه وسر اساسي وي امجر بيجن بعلاجات تشي يعني بلكي مثلا كريم بلكي انا من صورة كي بقرا اشتري دركه في درجه اول كريم اشترنا لازمه او بلكي صورة كي بقرا لا سمح الله دركه في درجات شارا بيكون ابدا كريم علاج نا علاج جيره فدفي صورة كي بقرا شبيا وتشتي دوا تعديل نمط حياه في وزني خداخينه رونشتنا شارميرجي وقرافيسك ممنوعا دركتنا درنجو داكتنا ويتنا فاول شيء صورتك شبياش كابوكر دفي بيجرتن وسر اساسي صورة ام تحددين بعلاج اويتشي تشتري دواء كتبديل سر تبديل مفصل الركبه خلها في خلا بيشتغل انا خلاتي معنا بشكل عام يعني خلاك ما سيرفي فين تو گهرتنا نهم سر گهرتنا وصلا كابوكي وي خي گهرتنا موافقه كابوكي اشكيره تشدبي اشكيره بيويست دكتور استطباب تبديل مفصل الركبه نخشك هات جمع كابوكا ويديشن ماسورتك جير قرت تنكس تيدي درجات شارا يعني هستيد جين هف دي قناغات هريج نخش نما غضروف نما تكابوكد ابدا كركريك نما يه نخش تيد بي دكتور از مسافاك 20 متر مشم 30 متر مشن از نما كارم بشتيوي كابوكا مديشه دبي المالي از نما كارم هرم يا حمام يا مثلا از هرم مطبخي از فقرم نما كارم بمشم ام صورت كده جرين تنكساي درجات شارا اف تنكس درجات شارا استطباب تبديل مفصل ركبه قال لك نخشتين جمع عمري وان بتشوكه سيه صال تشيل صال ام صورت كجوار دقرن درجات شاراي اف نخش ام جوار نابجن هرن تبديل مفصل تشيكن فورا علاجها تجديدي هي مثلا ام كارن. Tenzîr ji war çêkin, qerhatê ğidrûfî biseqibînin, heqin lîpocêms heye, ev teqeniyatê din in. Bes wexta nexweş zêdirî 50 sal tenekkus rikbê derecê rab'a ne divê tebdîl mifsel rikbê çêke. Îzen istitbaba wê na tenekkusa rikbê a kabokê dereca çarayî û tiştê di dwa wexta eciz wezîfî çêbi. Nexweş dibê doktor ez sîh mitro dimeşim, 50 mitro dimeşim, piştî wê ez nema karim, divê ev jî tebdîl mifsel rikbê çêke. Ev istitbabê wê yanî wexta min bê wella ev nexweş fe'len divê tebdîl mifsel çêke. Tebdîl el-mifsel ke teqeniyê wek vê suretê hanê. Ana mesela em li vê suretê binerin doktor ev ev kerkerîkê a li jor ê spî ê sax e. Jê hatî xwarin êdî. Ana ê li binî giş jê hatî xwarin. Nema ğidrûf cem wîna. Hestî derket fe ev hestiyê ê fexid bi hestiyê zimbûb tê heskandin bi hev re fe êş çêdike cem nexweş. Emeliyat tebdîl mifsel li rikbê wek emeliyat telbîs ê ê dirana çêdikin doktor ê dirana. Em vê hestiyê ev kerkerîka ê ku hatî xwarin em giş diqusînin kamil em diqusînin ji pêşî û ji binî û ê zimbû bijî bi hev re em diqusînin. Ev mifsela ê kabokê ye. Ana doktor sê murekîbê wê henin. Murekîba fexîdî heye a jor ê tê swarkirin ser rehm ser fexid. Û li binî tê swarkirin ser hestiyê saq ê zimbû û di neqeba wana de em jê dibêjin polîîtilîn ê spî ew ğidrûfê sin'î ye. Nefsa kerkerîkê ê di kabokê de bû. Eywa bes îja sin'î ye. Dihêlik go hereket neqeba her du hesnê go em derbas dikin hundirê mifsel de. Hereke nerm dibe. Xweş bibe. Xweş bibe. Taban gelek nexweş dibêjin doktor yani مدة مدة المفصل چ قيسي ev ev مدة چ قيسي عمراوين عمري چ قيسي ev مفصل وتشتي دوا فێداش vê مفصل چیە gelek nexweş henin tebdîl çêkirine مفصل û li erdê mane. Gelek ev ev pirsa hanê ji me tê xwestin. Wexta em her du bes suret derxîne wexta em her du mifsel datînin doktor ew murekîba fexîdî û zimbûbî wexta em siwar dikin hundirê hestî Em tsebitînin bi sîment admî. Yanî meselen ev mifsel wexta em datînin em newlo datînin feqet nasebite li halê xwe. Madda klasik heye. Temam. Madda klasik dihêle ku ev hesin iltiham bibe yanî iltîsaq bibe bi hestî. Parçek ji hestoyê be. Bibe parçekek nîzamî nema yanî xelas bû hestî ji laşê te. Femsebete bi sîment. Ev sîment ebeden yanî xira nabe heya 20 sala. Aliyê zimbûbî a binî got dibîni stêmek heye wek hesinik tê dikevê hindir de ev jî disebite bi hestiyê saq binî. Ev polîetilîn ew qit'a spî wexta em siwar dikin qeba her du hestî de ew jî tê sebitandin bi burxîk. Temam? Ana ev mifsel wexta xera dibe piştî 20 sala. Çawa xera dibe? Yanî hesin dişke willa polîetilîn tê xeyrandin ev qit'a spî ê di nêvî de ziwa dibe. Ew du parçe ne. Hesin e. A hesin doktor aliyê hestî a sa û a fexid. Ew tişt bo ev nayê. Ew weke gotî ew kewçûkê ne. Temam ew kewçûka li hindir ê spî em jê dibêjin polîetilîn ew jê tê xwarin. Ew ziwa dibe wek got çawa kerkerîka ê tebîî hatî xwarin ew jî nefs şî. Îca gelek nexweş henin ez nas dikim tebdîl nifsa rikbê çêkirine ev sîh sal. Û heya ana mifsalê wan tebîî miyê bil miyê. Çima li eno li xwe miqate bûn. Yanî piştî emeliyat tebdîl nifsa rikbê weznê xwe daxistin. Tuwaletê wan li miranê malê firincî ye, rûniştina wan î çarmêrgî û qerefîsk tune, fedext gelek ser vê kewçûk nehat. Hinik henin ana ê me piştî sibokê emeliyat tebdîl mifsel rikbê cem me heye nexweşik doktor nexweşik emeliyat tebdîl mifsel çê rikbê çêkir berî 15 sala. Ana hatiye na ew kewçûka wî na ziwa bûye. Ana mesela ev ev nexweşik ji nexweşa min e emrê wê na teqrîben 54 sal bû. Me tebdîl mifsel rikbê jêr çêkir. Ana doktor ev suretê şuaî ye. Suretê şuayî ew kewçûk xuya nake. Ew jî xuya nake weke weke kekerêkê. Eywa ev hestî ev ev tebeq zimbûbî ev murekîba zimbûbî mil binî danî û murekîba fexîdî mil jor danî bûn wek hestî nîzamî. Neqeba wan de ev mesafet neqeba wan de ew ew kewçûk tê de yî. Teban va pêşî xuyayî burxîk heye ew burxî ê go mexdrûf pê sebitandiye. Temam? Ana ev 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 nexweşa hanê îhtîmal piştî 20 sala bê cem me bîkûn ew mesafet neqeba her du hestî nema xuya dike. Ew jî wek ew kewçûk weke nexweşiya ye. Temam emeliya wê na a du wê de em ne gişî ra dikin. Em kewçûk tenê ra cênê kewçûk kin derbas dikin. Tamam videoyekî heye ji bo wî temaşe. Video henin. Tu ev nakê ev hemû hesin û kewçûk in û Ev hesin gelek enwaê wê henin. Ev hinek henin tîtanyum em jêr datînin ya em stainless. Ana ev suret heye. Ev doktor min e dibînin li binî li vir aliyê unsî hestî giyan hev. Tamam suretê me hundirê emeliyê de û ev mifsele ê gomej nexweşirdanî. Xuyayê hestî giyan hev. Mesafet neqeba nema neqeba her du hestî û tebdîl mifsel rikbê ev me jêr çêkir. Taban piştî emeliyê nexweş dimînin meşfê şoxlê du roja. Piştî du roja em dixericînin dirin malê. Taban gelek nexweş dibê doktor em kengî karin bimeşin piştî emeliya tebdîl mifsel rikbê. Nexweşê ku emeliya tebdîl mifsel rikbê sibehê çêdike êvarî dimeşe. Ne weke şikestinê gere cê de Ne neşkenandine te tebdîl çêkirî bilaks nexweşê dimeşê bes êş wê hebe ewel fetre teqrîben isbuek heya 10 roja emelîk mezin e yanî ev emeliyat tebdîl mifsel rikbê tu'teber min ekber emeliyat ciraha elazmiyê fe wê êş hebe şoxlê isbuek 10 roja piştî emeliyê bi du roja nexweş dest pê dike bi mualeca fîzyayî teqrîben ev mualeca fîzyayî mehkê dimîne ji bo mecal herekê etf û best kamil çêbibe piştî mehkê nexweş dimeşe û dibê xwesika me emeliyat tebdîl mifsel rikbê ji zû di çêkiribe. Gelek nexweş tên dibê doktor mesela ev ev vîdeoa piştî mehkê ji emeliya nexweşa min e. Va vedike kaboka xwe dikir kamil û ana dimeşî jî. Ev atif û basit. Ev mifsala êgo me jêr guher. Ev qamiş va emeliyata şêt. Ev qamiş me çêkir û va dimeşe nîzamî. Ji ana dibê ê kaboka min din ez ê bikahîrînim. Ev digire û ev vedike kamil. Doktor ev nexweşiyê got Mevka xwe diguherin çi ji were çi şêtê we nekir wan piştî şêret piştî emeliyê. Piştî emeliyê divê weznê xwe daxînin. Mualeca fîzyayî piştî emeliyê mehkê kamil mualeca fîzyayî çêdikin ji bo kamil kaboka xwe vekin û bigirin. Divê tuwaletê wan hertimî piştî emeliyê firincî bimîne. Mêja wan karin mêşkin şipiya ew ser kursî. Xwarin divê ser kursî bimîne. Derketina derince û daketina wê dîsa karin yanî Karin derkevin û dakevin ne eno memnû e ji ware bes wê kêm bikin. Çi qeys wezn daxistin, çi qeys li xwe miqate bûn ev mifsel bi war bêtir dimîne. Hinek henin 25 sala jî heyana kaboka wan tebdîl ji war çêkirî berî 25 sala heyana kaboka wan yanî wek wek berê ti ziwa ziwabûn neketî ebeden. Taban ev merahlê piştî emeliyê walk in the hospital yanî ev nexweş piştî emeliyê foren êvara emeliyê dimeşê hundirê hundirê emeliyê piştî wê mualeca fîzyayî lazim e. û piştî mualeca fîzyayê gelek nexweş ana ev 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 xistine ino get healthy before surgery gelek nexweş em cewar dibêjin weznê xwe daxînin berî emeliyê. Sual gelek nexweş tên cem me dibê doktor weznê nexweş yani miteelliq bi emelî ilmiyen tiştek tune nexweş divê weznî 100 kîlo bi divê emelî çêke 150 kîlo bi tune hinek kenim 150 tebdîl çêkirine. Ê muhim ji me re nexweş weznê xwe daxîne. Ji bo bencê wa bê ji bo nexweşî. Na na te'da wê tune doktor. Bi nihayê benc nexweşiyê daxiliyê sîwan dixt ew rebu ew sikerî ew te'da wan ser texdîrê heye. Bes bi nizibê ji me re nexweş 150 kîlo jî kar bibedilîne mifsel. Bes ne ti mifsel tegeyiran ti dirib piştî emeliyê ti weznê xwe zêde bike na divê ti kêm bike piştî emeliyê. Ji bo ew kewçûk ziwa ne bi zû. Dor hemên nexweşên tên carna evê lingiya xwe her ji hindirû ve ya ji derve vargos û vargos. Ew çi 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 sedema wê nake û çareseriya wê nake. Ana el-varos û el-valgos yanî teşewuhatê kabokê bi xwe ev bi şekil sedî notî wîrasî ne. Yanî nexweş tê zarok biçûk ehl bîkon wê bînin cem doktorê bê wela doktor kaboka lawkê me wilo ye ya bi hevdû dikevin bîkon valgos e ya mewxta dimeşê meşa wî xwar e bîkon varos e qewisî yanî. Gelek sedemê wê henin. Varos, eşya esbabê varos ê go dihêle go go feheş çêbibe di kabokê de niqs vîtamîn dal. Vîtamîn dal cem wan kêm. Vîtamîn dal kêm cem wan çêdibe, kusah cem wan çêdibe. Taban îlaca way diwaî û vedigerin tebîî. Ê valgos cem wan çêdibe, nexweşîk heyî cem etfala em jê dibêjin da kîmbok. Efwan knok nî dihêle go valgos çêbibe sîwaan rexawit erbîta ew îttîrabatê meşaş yanî Teşewuhatê ğudrûfê yanî meşaşê kabok cem zaroka te dît iltîham nabin heya emrê 17 sal febîkûn teşewuh ketî wî meşaşê hanê dihêli goval gos bi war çêbibe. 10% dimînin nexweşê goşkenandin hewerdora kabokê xwaribin ew darbe xwarine hewerdora kabokê mualeca wan nekirine fe teşewuhat çêdibin. Varos nexweşê gotenekos pêr çêbûyî dereca çara ew jî varos bi war çêdibin. Teqewus di kaboka wan çêdibe. Soretikê ji war bigire dibîne dereca çarayê. Soretik heyî me daxist bes got berî vêna ji mer deyne. Soretê ana Turab nake ê te goyê cem zarokê biçûcik ev ê kevokê dûrî hevdûne. Ev varos Ana mesela dermane baş. Ev doktor nexweşek hatibû cem me soretik jêr girt teqewus derece yani varos pêr çêbûbû tenekos dereca siyayî. Me emelî jêr çêkir me hestiyê binî şikenand Me kir rast û me sefîhe jêr danî teban. Fe ev varos bû, teqewus bû wek ev suretê nêvî de. Me şikenand, me te'mek hestî jêr danî û me sefîhe jêr danî. Dibîne ana hestî bû rast. Li vir miqewes bû û li vir ana rast bûye. Suretê ev ê rastê, ev piştî emeliyê ye. Fe ev teşewuhat jî îlaca wan heye. Ne notin neye. Pişka derman ne meşî tê. Taban ana mesela go sedemê wêna neqs vîtamîn dal divê vîtamîn dal em bidênê. Sedemê wê na şikenandinê an ev nexweşanê. Te got vegerin yanî piştin li rast dibê heke zaroktî wa Zarok go zaroktî niqis vîtamîn dal erê taban cira îlacî tisînê sê meha ev varos giş vedigere tebîî nima nima yanî teşewuh diri gişî. Ema fî hal reddî bi yanî nexweş berê şikenandin xwarî ser kaboka xwe fa. Yani teslîha wê divê emelî çê bi xeza tesîhê em jê çê. Û derba kevin divê divê emelî neştergeriye vanê sefîhekê em jê datînin û ta'mik û hestî vedigere tebîî. Tu ev ji cema çê dibin Ev me li vir çêkirin giş Qamişlo. Tu hemê ên devê xelekê tişekî guhê guhdê kaboka xwe yani. El-wiqayê. Parastin ji nexweşiya berî goyê nexweşî çê bibe. Dirhem wiqayê xeyr min qintar îlac. Ey nexweş, ey însan, êş ket kaboka wî na divê vegere cem doktorê xwe. Yani îro ro wexta kabok kaboka te êşiya tu vegeriya cem doktorê xwe te suret girt derket tenekusa dereca ewil kari bi şîreta û bi tewsiyata em bidin nexweş ev kaboka wî na vedigere tebîî. Yani ema nexweş ihmal dike ihtimal bibe dereca dua dereca siya digê merhela çara la semahallah bîkun ya îlaca wê na tebdîl mifsal. Ev tiştê ewil. Tiştê di dua temarîn va te suret suret heye ev temarînê teqwît edalat siwan edalatê mi'bad ew edalatê fexid ew edalat el wirk. Ana gelek nexweş dibê doktor teqwît edalat wirk didime ji devela go a kabokê. Bi nihayê edalat li wirk jî tehmul tehemul dike wezn. Yani racê weznê insan ne bes kabok e. Kabokî 60% e, wirk 40% e. Fetemarîn riyada lazim in. Divê ber rokê rûnên teqrîben ji saet 9 heya saet 10 xastan havînî. Divê wexta tavik laş dikeve divê mantiqa edo dibe ew serî min dûn ferwê. Yani hinek henin miheceb mesela bîkun tiştek danînin ser serê xwe rûniştine ber tavkê. Ev fêda wê tune. Divê li ferwê keve mantiqa a portê de ye. Porakî bikeve yani. Por ew mantiqet el edod li vir laş bê xîta divê tişkî tune be ser laşê wan. Ev ji bo tesbît tu dizane vîtamîn D li wexta derdikeve ji laş derdikeve dibe 1 25 hîdroksî vîtamîn D li deri ser kezeb. Fe ev merhela hanê derdikeve ji laş re ji çerm bi xwe. Der yani gelek nexweş henin tên cem me kils cem wan kêm e. Taban xwarinê heye muşteqatê şîr, giş penêr, şîr, giş muşteqatê hêk, mast ev giş kils diwan de ye divê nexweş cira xwe nî yewmî ji kilsê ji van muşteqatê vana gişî bixwe. Zeyt semek gelek nexweş ji me dibêjin doktor zeyt semek zeyt semek bi nihaya em nas dikin giş mudad eksedê yani omega 3 متوفر سواء صيدلية هي أو تخوانا زيت السمك بخوم متوفر تيده. معالجة فيزيائي قلتي مهمة سباحة قلتي خردكة وتعديل نمط الحياة وزني زيادة في كيم بك دركتنا درن جودة كتنا في كيم بك نخوشي بعمر مزن في الخم قاتبن مثلا عرضك نراس بدفي بي نمشن او مثلا بكوبالكي بمشن سر تواليت يفضل فرنجي بجود زيري زي يعني نخوشي زيدري بينجي صال في تواليت وان فرنجي به ميجا وان سر كرسي به رونشتنا العرضية تنا طبعا قش سر كرسيا وصلى الله وبارك. قالك سباس بس دكتور قلت تشن قلت زحمة له. بكشة سباحة سباحة كلية هي. هيك درمان باخذ درمان جبوي فيتامين د اه دكتور حرقين الجرعة الوقائية هي وجرعة علاجي هي قال لك لغط افد في مسألة شيء دبي جرعة وقائي فيتامين د 9000 وحدة دولية اسبوعيا يعني نخش هاتي صاغ فيتامين د نا صاغ بس خارج كاملة جي كاملة طبيعي جي كيم نبه ام عيارة 5000 دديني ام جد بوجند اسبوعي ددوج يعني مثلا روجا دشم وبين شمبخ وبناك أبت هاي متوفر صيدلية وارزان جنك كيف هاي نخش قال لك هنن اعراض نقص فيتامين د الجموان هي اعراض نقص فيتامين د دفي تحليل فيتامين د شيبكن درجات وي هنن خفيف ا سفك وآ متوسط وآ شديد اجوانا اجا ام جرعات علاجي دديني جرعة علاجي 40 ألف وحدة دوليا اسبوعيا تقريبا سي وبينج حياة شلي اجا اف جرعة غير جرعة اي وقائيه يعني حتى في جوبو نورمال لو كافشتي يعني بشتي اجا تفدقر السر وقائي قال لك نخشي هنن د نقص فيتامين د درت كفن الامي هيكلي معمم وشاندنا بور ايشا هستيا بخوا قش يعني قال لك نخشتين جمع دبي دكتور ام قريان ما فيدنا كرم بيكون فيتامين 1 دال كيم بري جمع نبغى يعني تشكي نحكي دكتور انا بشكل عام وشقا وادا كتنا شقا الشقاء جي خد خوين قال لك قال لك تعداوي هي وتشتي دواء براستي منطقه مني شرق الاوسط تقريبا الصدي شيست انظيم ايجو فيتامين د الشكل غير فعال تحوليه في شكل فعال دخوينا ما دك يعني شرم دبخوا يعني منطقه جلد بخوا تنيه عوز تيديه ففانات دفي بمين سر فيتامين د مدى الحياه قال لك سباس دكتور سباس سعادتك ساعتها وخش قال لك سباس ساعتها وخش سليم تماشان هجا حتى پنجشنبه دم سه پشتنی رو خلک کنو یا تندرستی سر کانال روژاوا تیوی من خیر خوشی ده بخاطر دما بین خوش. قال لك سباس.